Ole ngai hlatu te chibai le ve kule pangpar bum mizo chunga litling tu riveren jo khuma misun veng thlang bung som ni pani na mari mihlim theile changkai akum li a tui fur alo tlak li a thingte an lo chor buka pangpar te an par le chuan lalte nu pa le an fanu Amelia ichu Aceburg kho a anin lama khan an kal le ta a an hne na chuan maripo akal ve a tlaya chuan Aceburg an thlendon lai hian mari chuan biak inte lal inte le apa ne na an chena inte kha a han mu chuan a insum zo mo lawa amit tuya alwang ta zoi zoya o mana Aceburg kan chu asan don kha chuan mu le ni po oma karin to lo ve nen khan le pathian hi awa han tha in ami kai shwai dan hi awa makte lul em ati a lal hnuaya million haule a hna thok tu dang zong zong de chuan lal chu an lo muaka mari po chu an mu le ta ka wang chuan an lom hle a lom thu an shil sup sup maya jorel tu putar ma na ro rel saka thiam lo chantir tu po khan za takin akuta a han buana ama chanpui tu anwaya thokte zong zong ma a chuan mari ne na ngai dam adila mari te shi omtuar na zong zong a khan mo phur tu ani ziale a the ang anga a thiam lo na kha siam that a in pe sia apuang ta a atu ka chuan mari chu jing fe a athawa apa ne na an chen na mun le huan te kha ve en turin avakal vata akalpa a ami mu te chuan ama lo lomin hlim mel an pusia vek maya lo nei tu te nu pa chu ta lo khu sata te chu ama muak turin an lo chuak thuaya hlim tak le nuam sataka an kho sak tak zia chu an lo shil vara lo nei tu pa kha lomin amit tui alo tla zoi zoi maya mari ne na chuan chena tur in nei lawa in omlai khan kanina khan kan chen tir chewa tu na hetia ke mani in nge ya tanga no chua kan to hian he chena mun nuam tak hi nangnin min pe ve ta thunga ni hi atia anu pui chuan ni e englai pu in ngil ne na le mi khwal chunga thatna en tir hi thil du om tak ani reng ani ke ni po hian hetilok hian aluman kan hule le mayang ti ngai na kan shingai mi alawasin atia lo nei tu pa chuan ni te lu le le khati lai kha chuan a heti tur hi kan don phak u zong nem kan ti chan bu ani na heklo engpo ni sila he thu fing mi chunga thil tha tila ti chuan I chunga min thil tha anti ve don chuk nia ti hi alo dik na meu maya ni hi atia mari chu in chunga avaluta pindan le apa thut na thin lai te a han mu chuan alung aleng em maya huan te chu a han fang vela apa thing phun te khan apa mel chu ami thla in a mu tira a fob zela apple the kung kiang a han thlen chuan a din chila chuti lai chuan a parvul chuk maya an huan ina chuan a han chola hlim tak maya apa nen an lo kho sak dun thin na mun chuan ami tui chu asur tir zung zum maya huan chu a han thlir vela apa khan mu ve reng hian angai tlata ma se tuna chuan mun nuam so ka a cheng ta a he mi khovela a chi the ra te kha a seng ta ani ti a han ngai tu chuan a thlamuangin aril ru anuam huaya bung somni pathumna hun hlim om kumtin hian lal chung kwa in Aceburg kho a an ina chulkar engi mozat ni pui chol an man na mari chu atel ve thina chutiang huna chuan lal nula emile nen in komin daivel mun nuam tak maya telengin nilum te an ai dun thina mitin mai du sakna le choi moi a hloa a thei ang to ka thoka thil tha ti in pathian rung abol thin chu kho a no pang ho te zinga oma
an hne na an chandam tu chanchin soite hi achak zong takani a chutianga an ma ni azir tirawang chuan an zinga mitam takin pathian hne na an thinlung an la ron hlanang ti ringin a hlim em thin tu khat chu chung nula pahni Amelia ile mari te chuan dokana puan an thui dun malmala chuti lai tak chuan jorel tu thu boy rem tu kha an engine lock hau lovin a local ve thut maya chutna pindana chuan lo lutin lal nula le mari chu za taka kunin chibai abuka korfual tun lai deuh mai le samlem nal taka cheinen ron induang ani boka a local dan chu anaran lo deuh riaw vin alanga nula te pahnih chuan angai na an shelo dun kher maya han biak lok che ka du mangi mari a hanti a mari chuan angai na a shelo angring khopa thuilo te a han zuya eng tak chu a sei du ni angmu tiril ru in ding chungin angai chang taran maya jorel tu chuan ka fapa frichi ka chungchang thuwa ania ani hi kan khopui committee ho tu changdo la tan le tu na ka din hmuna hian ka aila ron o turin lalin arwati po isia a nimin khan athuruk mishila fapatlangwa thati dan om rengin ilaka aril ruputsia athinlung taka adu em zia che alati lan ma hawin keima mishil ruwa inung chang ngai san om takte ifel na le inun ngai nat om takte hian athinlung ahni ema han nei du hlau la chuan alom otang a hanti a chuti lai chuan mari chu rose parvul tir angmai hian alo sen deuh chan chana jorel tu chuan aril ru a avezia a o a po langchuak hi alin a han soi chun zom li a ka fapa hi han nei du lang ka van ti em ilaka ka thil ti dik lo kha ka han ngai tua hian asiam chadan omse ka ti ema ka fapa hi damchung ko puyatan han nei du hlau mai la chuan kan thu buai van duai thlak tak maya diklo deuh maya thurem na kalo siam tak chungchanga khan a tha chunga thil han ti le na kung katan aronin hon na rem chang ani ka be sei thlatani ati a athu soi du te a soi zo chuan mari chan na ngaklel tak ngai changin a han ngoi wangwanga mari chu a ham hain a in ngai tu abuai dewa soi tura hlei po a shemai lawa jorel tu fapa chu mitin mun sang deuh lam tan po a han iai phalchi lo tak mai hi ani a university chabera thiam taka lozir chuak to tun hnu zel tur ma bak thu po a din mun ngel nget taka to sa ani a nun dan thuwa mi je thale nung changmoi kong tin je nga soi chel bowangai hi ani a minun nem ngil ne pa takle huai sen tak mai ani taksa piam phung na le in phutok tak ani awangin mei chetan po ngai no pe mi te po in mak pa atana andu thu sam angchi hi ani a frichikan ama ahan mu phata changa aril ru apekle ahmangai zel sia chu mari chuan ashina in chu tlangwa chu mimal din hmuna phu phak lo hle a in shia ta wangle ama nula ler lo le nung chang thata kha ani awangin ril ru swang tu anamoi lo le a thlak laka a in veng tla thina frichika chu a thinlung takin du ve em ma se frichika chuan aril ru ashia angti a hlau em thunga chofa khama huana akalle a kholai len na ate po hian ama chu pumpel atum sham thina chuti hun laya anti chindan anga frichika pa hne na changa anin ne na tur rut na alo ta ka chuan lom taka hanjem ti ngal ra phi achaka ma se nula fing tak ngang kha ani a aril ru chu atilang ngal mai hau lawa alaurin lok pha khau lawa chutianga in ne na rut na lom tak a handong phut mai chu in ngai tlom na ril ru nen za mel takin phok deuh sha hian makpo ati jok zia a han soya ama po in hanin ngai tu achian ve te po adu thu soin laltinu pa chu anu le pa anga achunga mo phura
ama enkol tu an ni tu awangin an ma ni bizok turin angin ta a chu tak chu raurial tu po in alo be seidan ani re nga ama alo ngai san na po anghet sot mai nge nge a lalte nu pa hne na chuan palain akal ta ngal chung chunga an ni nu pa po chu tiang thulom an hansia chuan an lom ve khopa lal chuan raurial tu du tak chu thulom ber mai min ron thlen juk ni ale mi wa han tilom em kan nu nen hian frigicale mari te hi in me hle in kan lo she thina sin ma se iril rem zong ni chi a chi lawa kan ngai dana kalpui che kan hlau thona wangin kan du thu sam chu kan tilangai lo jok thina midang te chungchanga injole mo kan din huna wanga mi ngai dan chal del emo hi kan du ngai hau lawa chu tiang chuan I thu han thlen hi alom ba ka nang maril ru nge ya changa lo chuak ani bok nen kan lom na athwa ni ta nge nge ani chule ti pa in anui hok hoka lal nu chuan raurial tu pa ne na chuan in lom pui khop mai mari tluka mo cha hi I mungut lawang mishing nun na atana zirna sikul chaber tuarna le har satna na satakara lo tling le fak taka local thlang tu ani a mari hi chu thinlunga in ngai tlom mi cha mi poi sei lo thil phal le taima deuh mai ani a apa kha alo fel kher boka kong tin renga a tha zongin alo kai shuai ani ber mai chung konun le in chung kho chakunga a fel sia chu thukhat kumsom le panga po alatlin ma pangin chung ko khosak arelin awong fel thlip thlep mai china chu ba ka huan en kol lam na ti hi atlin ti asin in tlangwal tan chuan nupui du thu sam tling anun ti hlim tu ani nge yang katingam za an mai a han ti ve a chutianga in nei na lam 100 vela chuan lal nu chu aphur khop maya mari po in jem ati ve nge yang ti shesa ang shimin a in buat sai ngal ta chung chunga mel hlim le lung oi tak mai hian he in nei na hi aro pui the ang berin kati don ani biak ina in nei na ursun le ro pui tak buat sai ani anga kan ina pindan zawa hian lal chung korwai po pui tham takin kan chi ang anin nei ni a mari ka han chei moi tur sia mai chu in la hmu mayang zungbun po kha abun theina hun rem chang alo om don ta ani chu tiang chunga lotin tu angai na pu ne thiam a har te lul nen khan mo a han ti a Acebrook pastor rem ti na in Erlin Bram pastor fel tak mai kha in ne tir tu atan somin anwa cha ta ngala lal nu chuan chumi khuwa a in ne na le molom na a hlaro pui le lim ber turin an khuwa a ti hlim dan tur te chu hlim taka aril ru a suang tu chungin hei hian maripo atilom khopang alungai na te lo chompui tak se to tu an pastor fel tak mai khan alom na po aron chompuyang chu a in me don te a han ti chuya an lo nga hlel em in nei ni chu alo thleng ta a khuwa in azira ni chuak po amoi kher maya pangpar te avul moin thing le thlai na te po ashing nal em maya lim le lom na ril ru in khotlang boruak alwa khatlata no pangte chu hlim takin an au chel chula sawa te po moi takin an sham nia mai boka khopuyami te chu an thom no chaber ber te ron in belin chumi kum chunga an khuwa a thil thleng ro pui ber mai lom tur chuan biak in an ron pan ngwa maya monu chu a mel a hlim sar maya lukhum sendang akhuma a inkhu na po le thleng nal khopa seile kormoi tak puan ong deuh sir siara thui ha in a in thuama chu lal chuan biak ina a thutna mun tura chuan aron shuai luta chutia marin mai cham lam aron pan pheilai chuan moi takin hla an lo sa a dar alo ri a mitin mit chu mari chunga afu a ama po chuan mit ala in enchet adol kher la taka a in cheina le arwang am anal ba ka nula thinlung thiang hlim in ngai tlom le ngai no pe
du tak ani boka chuti lai chuan mo nu chu lo ngakin mo nei tu chu mai chambula chuan alo ding zan maya ama chu dar phar thader dur pian hmang nal thler thlur chung ko din mun sang chia nun phunga nei phak ti hria tak mai hi ani a anin me dun kher mai anin nei tir ma chuan Erlenbrand pastor chuan in khom ho hne na chuan thu ma tle ma chung a han soi phota mari pa in pa ni tling tak maya afanu alo en kol hlotlina wangin mari pa chu a han fak phota anung chang thatna chuan takle tuna din hun lom taka alo tak na chan pathiang khongai na awanga lom na thu te toy fel takin asoya har sat na le buai na tok te po chanpui zel thin tu pathian chu nget takaring tlat turin athu ngai thatu te chu afuya tin abikin nu le pa te chu nung chang cha le nun dan dika anfa te jirti ra kai shwai turin angen buka in ne na roi ro pui tak mai chuan lal nu thil phal na ril ru le arem ro thiam sia alantir hle a chung lai vela anti thin dana chu tiang roi che na a alaya tangkaronova thei an chop thin aya chuan pangpar bum chanchin nga tak mai kha pangpar thar lam rim tui tak takarim kha in an hung zoka chuta han hun chu lal nula amelia idu dana ti ani a mitin mai chuan om le in me anti em mai chewa Erlenbrand pastor chuan nula amelia mau chung changa zinei de mai he pangpar bom hi iwa handa langsar thiam te hlau kher vele ti in a han faka nu patuak tharte lam chu hoin an hne na he pangpar bom hian pathian khongai na le enkol na te athil siam te angai sakzel na du le ama a in nga na nun kha a entira in chung ko nuna po limna du lo thleng zel sila nangma ni ngei po he bom ang bok hian nun na par moi du ber berin ti kha in lo ze lang cheu ti in du sakna thu in mal asoma bung som ni palina mari pa thlanung mari ne na amelia in alo tiam ange khan james thlanlung chu an phunta a alung phuna chu sailung war chi ani a chuta chuan rangka chakrongin athu anziaka alung phun ziaka chuan ahming le akumte huan enkol le thiam nang lama ezong mi ani na bak chu engma ziak te lovin lal iswa chungkam ke hi thole na le nun na chukani tu po miring chu thima sila anung rengang ti thu hi anziak ta joka tin chu thu ziak nuaya chuan mari apa thlan chunga a lai ngeya amang an na zong zong laka changa chan chu anana lalpan ahman pangpar bom kha amile chuan alem moi takin mi siri thiam tak mai akirtira chumi bom hnuai le a chuan he pathian thu chang thiang hlim hi anziaka mi zong zong hlobet ang anni a anjo puina zong zong po phul pangpar angani hlobet chu awaya apar chu atla a lalpa thu ero chu chatuanin a rengani ti hi marin alokom nel em thin Erlenbrand pastor mi thatak mai khan ama nge ina he lungphun a hantung ding chu alom em maya thlan chunga chuan pain kung bukte chu dai hlim nuam taka a inzar lui maya rose kung te po an lo parvula aku mum lo party te le apar parchiang to tinen sailung war chunga an hanvul chak mai chu amoi nge mai chu lungphun chu thlan wal ti moi tu berle akhwa po tilar tu ber ani a pastor fel tak mai khan chu thlan endur chuan mi khwal te hi asom zel thina mi reng po chuan huan enkol tu thiam hlanga ezong mi thlan nunga pangpar bom lem an han chuan tir chu in me anti hlum khop maya pastor chuan mi te hne na chuan a in me mai ba ka engine ayana sa in he pangpar bom hian chanchin anga ang a chanchin hi kan khuwa mi te po hian ngai nom anti in anjil ru a khoi ti achin heng lai mun te po hi leiti nong hial khopa mi tui far to na mun ani nge hi ati thina ni chutiang chuan
mi khualten an ngai thlak chak phut chuan chu pangpar bom chanchin chu a hril zel thina he chanchin a soya piang hian pathian ngai sakle mishing lakarin om chu melma hlom berte huat na pu in ati che zo ngai lawang ti thu digrau pui tak hi athu top nan a hmang zia thina chuti chuan engpo ni sila mari anga pathian chi mi do soi ngai lo pathian chunga rin na ngatlat mi lal i chuan ne na thin lung hlan phala chatuan jo puina chang nge tur mi ni ve turin chiar tu zong zong te chu kan nge na ni ole pangpar bom chu ti khan ka chiar zota a lawngai thlachin tu ten lop na in chan nge ka du in ka be se hle a pathian ne na chungcha in ka hlan thin ani mizo chunga litling tu reverend jo khu ma chunga kalom em ani ti kalo soinun le du a ale khabu te phal taka min chiar tir wang hian pathian in mal som na in vur zel ro se